Bizim bugünki efirimizde böyle haberler, Advokat Emil Kurbedinov işğal etilgen Qırımnıñ Taqiqat komitetine çağırıldı. Yapqan işimniñ bağlı basqı ve Federal havfsızlıq hızmeti areketleriniñ devamı olğanını tüşünem. Qırım musulmanları yaqalanğan Teymur Abdullayevniñ qorantasına yardım etti. Bir çoq insan seslenip, farqlı teşebbüslerde bulundı. Qırımda hayriye yarmalıq ötkerildi. Şimdi ise torunlarıma tekecem. Selâm aleyküm, efirde Zaman, bugün martnıñ 28-i ve Qırım işğaliniñ 1125-nci künüdir. Studiyada Müslim Ümerov çalışa. Advokat Emil Kurbedinovnı işğal olunğan Qırımda Taqiqat komitetine çağıralar. Onı mahkemeden ögünde malümatnıñ tarqatıluvı boyunca teşkerecek ola ekenler. Kurbedinovnıñ fikirinece, bu oña em advokat, em de cemaat faalcisi olğanı içün bir basqı usulıdır. Yaqında Emil Kurbedinov, Mustafa Degermenci ve Ervin İbragimovnıñ ana-babalarınen Brüsselge barıp, işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında bildirgen edi. Bunıñnen beraber Kurbedinov kendi işini advokat Nikolay Polozovnıñ İlmi Ümerovnıñ işi boyunca yapqan neticesinen teñeştire. Aytqanlarım devlet sırı degildir, bütün laflarım açıq malümattır, onı taqiqat bere. Men taqiqat sırını ögrenip, onı aydınlatıp olamaz edim. Buna köre, menim fikirimce, bu uydurılğan bir şey. Yapqan işimniñ bağlı basqı ve Federal havfsızlıq hızmeti areketleriniñ devamı olğanını tüşünem. Çiygoz işi boyunca şaatlıq yapqan şahıs mahkemede sorğuğa çekildi. Seyran Egamberdiyev Qırım topraq asravcı 2014 senesi fevralniñ 26-sında Ukraina bütünligine qol tutmaq içün Yuqarı Şurasınıñ binası yanına kelgenlerden biridir. Onıñ aytqanına köre, Rusiye mitingniñ temsilcileri belgilengen vaqıttan evel kelip, Ukraina faalcilerini provokatsiya etmege başladılar. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznı 2014 senesi fevralniñ 26-sında Yuqarı Şurası ögüne kütleviy nizamsızlıqlar teşkilâtçısı olmaqta qabaatlaylar. Çiygoz Aqmescit SİZOsında eki yıldan ziyade tutulmaqta. O, Rusiyege qol tutqanlar Ukrainağa qol tutqanlarğa şişe atqanını kördi, dep ayttı. O, cam şişeleri, plastik şişeler atılğanını körgen edi. Qayd etkenine köre, Ukrainağa qol tutqan miting iştirakçileri zorbalıq areketleri içün evelden bir de bir tayaq, armatura ya da lesker tayaqlarını azırlamağan edi. Hizb ut-Tahrir davasınıñ mabüsi SİZOda qanunsız alda tutula. Böyle bir fikirni advokat Edem Semedlâyev seslendirdi. O, Rusiyeniñ Kurgan şeerindeki apishanede yatqan Rustem Vaitovnı ziyaret etti. Vaitovnı sanki apishane nizamını bozğanı içün SİZOğa qapattılar. Amma advokat emin ki, bu intiqam, çünki Rustem apishane memuriyetinen işbirligi yapmağa razı olmadı. 2015 senesi Aqyarda Rustem Vaitovnen beraber daa üç qırımtatarı yaqalanğan edi. Olar işğalden soñ Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtı ile alâqalarında qabaatlanğan ilk insanlar oldı. Vaitovnı beş yılğa qadar apiske aldılar. Bu apishanede 43 künden berli yata, 40 kün devamında ise SİZOda buluna. İlk sefer onı birinci künde anda attılar. Er kesten keç, altını 15 daqqa keçkende turdı dediler. Böyle bir şey olmadı, yalandır. Radio efirde iştirak etüvi içün tintüv, Qırımda FSB hadimleri qırımtatar faalcisi Vildar Şukurciyevniñ evinde tintüv keçirgenler. Mahsus hızmetlerniñ fikirinece, keçken sene Golos Krıma radiosınıñ efirinde faalci Rusiye territorial bütünliginiñ bozulmasına çağırğan eken. Martnıñ yigirmisinde kamuflâj urba kiygen insanlar Veldar Şukurciyevniñ ana-babasınıñ evine sürip kirgen ve anda kitap ve vesiqalarnı alıp ketkenler. O, Qırımnıñ kelecegini Ukraina terkibindeki Qırımtatar Milliy Cumhuriyeti olaraq körgenini ayttı. İşğal bitken soñ bu mesele çezilmeli, dedi. Çünki bu Ukraina devleti içün telükesizlik ola. Yayında bir de bir çağıruv olmadı, o, Rusiye topraq bütünliginen bağlı bir şey aytmadı. Birlikte quvet, tutıp alınğan Teymur Abdullayevniñ ömür arqadaşı ve beş balası qurulıp bitmegen evniñ bir odasında yaşamağa mecbur qalalar. Lâkin aile dostu Remzi Bekirov Facebook vastası ile. Abduveliyevler qorantasına yardım etmege çağırdı. Yarımadanıñ çeşit köşelerden kelgen yardım vastasınen eki kün içinde bala odası abadanlaştırıldı. Lâqayt olmağan insanlar ise olarğa kene yardım etmege azırlar. 190 insan paylaştı, bir çoq insan seslenip, farqlı teşebbüslerde bulundı. Em maddiy, em iş yardımı kösterildi. Mında, elhamdülillâh, on insan toplaştı, belki de daa ziyade. Çalışa, quralar, inşallah, Allahtan qardaşımnıñ tez azat etilmesini isteyim. Digerleri de qoranta, balalarına qaytsın, quvansınlar isteyim. Alla sağlıqlarını bersin, Alla uzun ömürler bersin. Muabbet olayıqnız, bir-birimize qol tutayıqnız. Kiyevniñ Obolon mahkemesi Yanukoviçniñ devlet hainligi davasını baqacaq. Böyle qarar paytahtnıñ apellâtsion mahkemesinde qabul etildi. Bunı Peçersk mahkemesi anda bunıñ içün talap etilgen mahkemeciler yoq dep, bunı rica etken edi. Ukrainanıñ sabıq prezidentiniñ advokatları qarşı çıqa. Olar bu dava Peçersk mahkemesinde baqılmasını isteyler. Sabıq devlet yolbaşçısınıñ davası başında anda berilgen edi. Apellâtsion mahkemesi çıqarğan bugünki qararnıñ tolu metni aprel üçünde ilân etilecektir. Bundan soñ Obolon mahkemesi beş kün içinde oturışnı belgilemeli. Peçersk mahkemesi bu davanı baqa bile. Qanun belgilegen mahkemeciler bar edi, olar bu davanı baqa bile. Amma Peçersk mahkemesi bunı yapmağa istemedi. Bugün er kes Yanukoviçke qarşı davanıñ mahkemede baqılması ümütsiz olğanını añlay. Qabaat tarafı er angi mahkemege azır edi, çünki Kiyevniñ ya da Ukrainanıñ er angi mahkemesinde qabaatnı isbatlaycaq deliller toplandı. Mista Kıyıva abo Ukrainı. Kiyev Eurovideniye 62-nci halqara yır yarışını qabul etmege azırlana. Camala Stokgolmdeki Eurovideniye 2016 yarışında ğalebe qazanğan soñ paytahtta büyük tamir işleriniñ keçirilmesi ilân etilgen edi. Levoberejnaya metro stantsiyası da tamir etilmekte, buña 25 million grivna ayırıldı. İçtimaiy ağlarnıñ qullanıcıları Levoberejnaya stantsiyası ayatınıñ tamirini mısqılaylar. O, şeerniñ elektrik treni ve çarşığa çıqa. Anda Eurovideniye 2017 keçirilecek halqara sergi merkezi yerleşmekte. Tamir işleri Eurovideniye içün yapıldı. Şeer musafirleri metromızdan qorqmasın dep, körgenimiz kibi, çirkin çıqtı. Qalğan stantsiyalarnı qorçalacaq cemiyet qurulmalı. Teşkerüv siyasiy müddetlerniñ neticesi olaraq. Metroğa kirip olamaymız. Er kün Yevgeniy Gavrilük böyle bir levhanı qoluna alıp, stantsiya yanına kele. Kolâskalarda olğan saqatlar metroğa kirip olamağanına şikâyet eteler. 255 nomeralı qanun leyhasına köre, qapular kenişletilmeli ve Avropa standartlarına köre yapmalı, yani 92 santimetr olmalı. Hreşçatik metrosına kelgende mında qapularnı kördim, 68 santimetr. İmkânları sıñırlanğan insanlar kirip olamaz. Tamir işlerine baqmadan, trenler qatnay, kassalar çalışa, Levoberejnaya stantsiyası açıq. Metro qara renkte, baqıñız, qorqunç bir şey. Bu tavanmı, bu ne? Başımızğa basa da. Böyle baqsam, bir qarar kibi körüne. Daa diqqatlı baqmadım, amma kene de yañı bir şey. Metro stantsiyasınıñ tamir işlerinen bağlı tender yanvar ayında keçirildi, tamir işleri ise mart ayında başladı. Metro memuriyeti aprel soñuna qadar işini yekünlemege vade bere, saqatlar içün yolaqlar da qurulacağını aytalar. Bugünki künde bu leyha 24 million grivna berilmesini közde tuta. İş aktları qapatılğan soñ para ayırılacaqtır. Bugünge qadar tamir işleriniñ bir qısmını yaptıq, yolcular metronı qullana bile. Endi tamir işleri diger ayatta alıp barıla. İmkânları sıñırlanğan insanlarnı aytsaq, metro bunı bile ve bunıñ üzerinde çalışa. Eurovideniye 2017 yarışına Avropadan Kyivge 20 biñ insan kelecegini bekley. Şeer yolbaşçılığı üç qat ziyade bilet satmağa planlaştıra. Qalacaq yerler de bar, dep işandıralar. Lişko mist v gotelâh. Пяти, четырёх и трёхзіркової. Kiyev şeerinde 19,5 biñ yer bar, beş, dört, üç yataq yeri musafirhanelerde. Bunıñnen beraber şeerniñ etrafında 2,5 biñ yer bar. Bu yeterlidir. Musafirhaneler fiyatlarını kötermeycek. Mayısnıñ 9-11 arasında Kiyevde Yevrovideniye 2017 yarışınıñ ekinci yarım finalı keçirilecek. Finalnıñ ötkerilmesi mayısnıñ 13-ine planlaştıra. Keçken sene Stokgolmde Jamala qırımtatarnıñ sürgünligini añlatqan 1944 yırını icra etti. Aynı bu türkü Ukrainağa ğalebe qazanmağa imkân berdi. Kiyev halqara yır yarışını ekinci kere keçirilecek. Ruslananıñ zaferinden soñ yarış ilk sefer paytahtta olıp keçken edi. Elvina Seydullayeva, Eldar Esmatov, Zaman, ATR. Moskvadaki politsiya bölüklerinde Moskvada aktsiyalar devamında yaqalanğan narazı olğanlar qanun bozğanları içün tutula. Bunı Rusiye informatsion portalınıñ esasçısı Vladimir Oseçkin bildirdi. Onıñ işandırğanına köre, yaqalanğanlar rıqma-rıq tolğan ücrelerde tutula, olarğa ne aş, ne suv berilmey. Martnıñ 26-sındaki vaqialar jurnalist ve ekspertlerde çoq sualler doğurdı. Olar Rusiyede yüz bergen vaziyetni ögrenmege tırışalar. Bir taraftan, gençler kerçekten şiarlarnı bilmey edi, ne içün kelgenini bilmey ediler. Navalnıynı de bilmey ediler bazıları, amma bu sistema olsa, olarnıñ kelecegi olmaycağını yahşı añlaylar. Yani bir de bir içtimaiy ilerileme yoq, bir şey yoq. Navalnıy ya da bugünki muhalifetniñ diger vekillerine aslında kimse ciddiy yanaşmay, olarnı raqip ya da alternativa olaraq körmeyler. Bu daa çoq deñişmeler ihtiyacıdır, çünki başqalarğa baqqanda Navalnıy daa çoq tanıla. Все-таки більше прояв того, що є запит на певні зміни. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Beyaz evi Rusiyede qabarcılıqqa qarşı çıqqan aktsiya iştirakçileriniñ yaqalavını takbih etti. Bu aqta Beyaz evniñ matbuat kâtibi Şon Spayser bildirdi. Onıñ qayd etkenine köre, böyle yaqalavlar demokratik qıymetlerni boza. Amerika Qoşma Ştatlarını söz serbestligi ile böyle küreş açuvlata ve andaki vaziyetni nezaret altında tutacaqlarına işandıralar. Bazar künü Rusiyeniñ onlarca şeerinde qabarcılıqqa qarşı kütleviy aktsiyalar keçti. Bunıñ sebebi Aleksey Navalnıynıñ Dmitriy Medvedevniñ gizli imperiyası aqqındaki taqiqatı sebep oldı. Barışıqsever numayışçı, aq qorçalayıcı ve jurnalistlerniñ yaqalanması esas demokratik qıymetlerniñ aqaretlevidir. Mitingge kelgen muhalifet lideriniñ apiske alınmasından ve onıñ habarcılıq ile fondunda keçirilgen tintüvden sebep qasevetlenemiz. Amerika Qoşma Ştatları vaziyetni nezaret etecek. Bizler Rusiye ükümetini barışıqsever numayışçılarnıñ acele sürette azat etilmesini talap etecekmiz. Türkiye diasporası prezident aqlarını kenişletecek referendumda rey bermege başladı. Tünevin çetelde yaşağan Türkiye vatandaşları rey berme aqqını qullanmağa başladı. Rey berüv aprel 9-na qadar devam etecektir. Türkiyeniñ özünde rey berüv aprel 16 kününe planlaştırıla. Türkiye Cumhuriyetiniñ akimiyeti anayasa deñiştirmelerni rey berüvge çıqardı. Anayasa deñiştirmelerine qol tutulsa, prezident nazirlerini ve devlet memurlarını özü tayin ete, fevqulâde vaziyetni ilân ete ve parlamentni dağıta bilecektir. O, aynı vaqıtta ükümet reisi de olacaq, baş nazir vazifesini ise 2019 senesi lâğu etilecektir. Türkiye Cumhuriyeti bizim. Sonuna qadar evet deycez. Ülkemizin istikrarını desteklemek içün buradayız. Referandumun demokratik koşullar altında yapılmadığı konusunda kamuoyunu bilgilendirmek istiyoruz. Belli muhalif küçler oylama sürecinin dışında tutuluyor. Sogar von dem Abstimmungsprozess ausgeschlossen werden. Referendumdan 2 afta ögüne Türkiyede prezident Recep Tayyip Erdoğan aqqında tercimeial filmi taqdim etildi. Müellifleri dey ki, reis filmniñ prezident içün müim olğan referendum arfesinde çıqması tesaduf oldı. Bu filmi oynarken hiçbir yarını düşünerek endişe duymadım. İçimdeki reisi, reis projesindeki Reha'yı oynadım. İnşallah güzel oynamışımdır. Sevenleri mutlu edersem ne mutlu bana. 3 Mart'ta Allah'ın izniyle izleyici karşısına çıkıyoruz. Umarım bu emeğimizin, bu gönülden bu yola girişimizin karşılığını alırız. Üzerimize düşen en iyisini yapmaya çalıştık. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tane reisi vardır. O da Recep Tayyip Erdoğan. Ben Recep Tayyip Erdoğan olamam. Ben sadece Reis filminde Recep Tayyip Erdoğan canlandırmış olan bir aktörüm. Ben Reha Beyoğlu'yum. Ama oynarken Recep Tayyip Erdoğan'ı oynamanın büyük onuru ve gururuyla oynadım. Elimden gelen en iyisini yaptım. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATRden ayırılmañız. Körüşkence.